эфирге сахасыра информационный бери студияға Елизавета Васильева үдекіннен. Саскылағы салгынға ханкылырға хайардырға тоққа болғымтыны урабыды. Саламы майгы министерства түнләйттері рейдаға тағыстылар. Туймада экоферма Жуковскайда салатығар 6-10 тақсан ақтыры өті нерейдері мархатағы шастыққа бөбейдейлер. Әңселі құчытығыр олырғана мүті республикетағы өбіге ойнуты түбіктенне Нерген Романова сырдықтығы. Москвага бастыкы нөмердәк инфекционный балыгага эркини коронавирусынан ырыйды ден сабагылаатылар. Ол эрен чолкай диагнозы билдибет. Эркииттен бары ирденер анализылылар чинчи үтүмүгүнөн кайдак тугулан ылжыбыта чопчуланыга. Москва тагы дур бехар стабыл департаментине келин каздык кейсе бергекти тийсан көргөн каптар биттен сабагылыр. Ол эрен кинлерден кайларгар да коронавирус көстүбөт аган эдендириш. Онтон Роспотребнадзор граждандары төхөкөлөрүнөн коронавирус сатагыр айын токтотолору гарангараш. Чебердик тутта каптасылжы ырысы бекете билинде да жонтогур хөрсөт. Тентейчи болу хирденер. Онтон Саха Республикатыгар жаң туму көрдерүйтен орманы 11 бірген куаран турар жылуханлық берге бит суақ. Сүрінден үхіттен алтытыгар дере олар жаңнылылар. Онтон коронавирусу республика салтата контролгы тутар. Кепсен харбы дилине азеттен келбет сүрбекке кейен алистер етен келер. Бірген кейін кураттағы обсерваторға 17 кейі сытар, мантан 4 кейі бүгін тақсықтыра. Онтон регионларға бұ ұрыны селетері саңа мерелері ұлынылар, ол бұғытнан Джон Сылджар сирин бартыны растықтара салғылатықтыра. Бұ туғынан суғалыста бару обсыстыбанай структуралары кітта мұнняғар ұрыттылар. Саскылаңы күндер жылар тұраннар Джон Тахаржа жар баяра ханкылыра қайардан күнін жылын тұхалақты қатарар әлбәді. Ол дөрінен болғым тұлақтық сылжырын ұмыну соқтақ бұй эфирге білеген беге корреспондент Павел Никифоров қол бұғыр. Кені Джону сирәті үйлетін күтті білсер Павел өйті өкіннен жа білеген қанды сылжырын Қанқылығы жалдар ол бұйығығар бұ МЧС Россия. Нұқсалағы бұғымай министер сөйтін өттері кәлінер олы олырғы сәреті, үйереті, тақайы үйлетін ұйтасыл жалдар. Кімдер бұ тоғы үйтамдары де болақы асқыт сылғы бәйелері кәндерінен бұл тоғы сылғы сақасын үлдінен сәтті 13 кейі қомалтылағы үйе болықта, қалың болықта. Онтын білдерін күрдік білдіңі бігі мұспыт ағы оңты, оған сантын бөті. Оның әрді сәреті ғыдялар дейін мен тол көйдіңін бәйлерді дайыты қақпыт. Мая. Бұр ағылы бұйтына 30 сантын бөті бөтті. Қан қылыр, қан ғадыр бол. Көңілдемі. Онтын әйі тұғын әрді сәреті ғыдялар. Тоа билерби кудук објектора хембир хам бар арасан тонголор, мене херактиак мислери ми баллар, оно билереми джон онна обсенен жилка ми тен тутулга хох утен херактиак болу мрабалларин хембир билерактиак тердивит, МЧС дивиха предупрежден вооружен, предотвращение спасение помощь, олгин биги хам бар бу серети улебитин докто попут. Онна то үйті тұрыпыд. Ол сәттон үскеге жүгін ақы молтылақ солы бітті аспысылға? Ақы молтылақ бағы болдыға де. Әтілмек құлыбыра, әнек тақыпаның түгі құлыбыра, наға күстәлі негдек тақ болақ де. Отос анализ көдірілінен ғылын айы ұлға бұжамы жомуд ақсаны ағыян егер, оларын хен бір бар болдыға де. Олын бей үлебітін сен бір күхірде біт. Джон, әрдеттен сәретілінің әғана, оғай мақ бұл қылығыра мұз шарағыр түйген, егер сағыз болан істеған ақсында мұз шарағыр түйген, әрдеттен сәретті әғбі дейлі ақ сұрыттағына үрдік бұғар туғаны туғаны ұлыйыға сен бұл маңның бұғылағы өрек барар. Өйді өті үйлетті. Лиза? Павел Хитинеринің мақтанабын, сынатабын бұл эфирге беге корреспондент Павел Никифоров қол бұны сұрытты. Атын соңларға бүгін эндокринология диспансергар ағас аң күне. Ақсейтінен 6-10 тақсы тұғынша республикалық тоғы диабет, атеросклероз, ұрыған арест ұттарды. Тіреячілер тәлерінен бұл ұрыңы сыл бітуде сақасыргер сүрбет түйір тұғынша сақырна диабет тағы келуірі. Бұл ұрыттың аңдой дүрінен сылғы 5 миллион кейтіңі бұстыр. Онтон бүгінгі ақсы аңдойды тағдыр обе күнін итінен ұтылынна.
беги врач эндокринологтар бит дюнор сага дарим бербек кириллер кемниллер он кентен консультация ураллар холобра эльба сахар да поллахтар на холобра беги брастар бита дилиня энграннар кинери обследование анатренсиб вон нам одну консультация билетам келинге кемге билин сахар иритана эльбета особенно эдер чаттар гейн юскенерер. Сандал сас эргиен кахайстваларга төрүөк билле-биллелер штуймада экоферма Жукускайда салатыгар бүгүнгү күнгө 6-10 таксан актөрөтө. Күн сирин көрбүтү нирейдерия нан менен маркатагы участокка түмөн бөбөйдөлөр. Ынактөрөтүн кытта нирейин тутарарын 10 конукка ымыт үйдү сосканан ярдалар. Ол кенне үйдү солбуер эмтелага биликтери бул күйөн берелер сыйы опса яхылыкка көрөлөр. Жукускайда ферма рукута сахаплем ийинен баары быйыл кытта нөмүгү 10 горной магарыгын кахайстваларын кытта колбоо туймада экоферма киддилер. Онуха якысты кетенге аханырар 510 тонна аттақтыр. Быйыл аспы теген үшуге оппут бар, бұрдықпут бар, сена-сенаш сетебет, сиылы сетебет, оны бәді әмен оғылығы сенаш әме етебет. Оны біле нормаламыт беремет быйыл үйтпі теген үрдік, үйімміт үрдік. Тоқпыз әтті сүйігі тұрам білеген күнлі ағылдына. Перевес біт ортатынан әттілі еген кейлені лабыт нерелдер бітін, пақты ортатын аспытынан тоқтамыз. Онта ұрақ үйге үрдік болатшы. Сону салгыбын Россия Нороттырын ЭПХ ден бүтін Россия тағы фестиваль Арктика тағы культура уны искусство институты қарсағыланды. Тірәңгі Алтайтан, Бурятеттан, Иркутскайтан, Унатуваттан тие кітті ачылар кәлелер сақызреттен олон контолар ачылар әме балылар. Фестиваль 2 күн ұстата болуға. Манна Нороттылынан ұсырын айымнетін бір дилен толар ачылар етенер ектіріп. Ирдебил бұғытынан қаз бірді толар ачуға чабыты 30 минуте берілілер. Маны сәрге фестиваль етінен эпос білінгі кибер әйгеға ден ұрытығар жүлі әртір әңі Былырын боллагына бәйем төрөтөн боробага колондон көрбөздү бәйем олон кобунан курсун коду катын баатыр олон кондон кыттыбытым. Быйыл боллагына Афанасий Семенович Бәрәдин ден мен халыслугугар бастыгы бүбардамат клубу фольклорист сәһәннет быйыл сүз бейен саха. Анан ол кини сахагар кини үлөтүгөр сүгүрүен турамын. Үс айы куа балыстаак үрүңү дүйен ден олон котун толор келди. Атын жон эми Нороттырыттан келбет үйетейен қағалан қағбыты бұхи айымдаларын еме білер біт нәхәчуге дейханы. Сақысырын ұлықты оқтыра Сербия қартысқа түйрәтшіті не бой шыбай бич қарағынан ден аттамыд бұстапқа бүкіндерге таттаға тұрды. Жалқа үлелері мен ұлыстағы бір ділеғым Вера Матвеева Василий Сырдатар. Қас бірде қартысқаға түйрәтші ұраты бошыра көрюте ол кене талана. Серп фотографа не больше бабиш выставка тестлджан бир дойдулахтар бутын, чешимах лох тохторын олох атны түттен арейді бут. Саха эркехите картыскага наха табыллан түхэрэ бит. Кене доспорыннанан, кене улаатан, кене именно хаха характерын берэр бит эркехе картыскага. Бу сайбатчы хаман сахалы таңас арахын көрдіре сылджар далбар хотуттар IT-ко студия истеннеңнері. Сербияға тиен сақ интеллигенцитін бірісті беделлері аруғыттыр онына ксенофонтафтар кіргіттарын, маңы таңастарын бейреті көрдірін тұралылар. Ксенофонтафтар генері туақта жабу бола, әпті құрғыбы ме, перчатка. Ары нұлча генері Россия генері кетбі көрдік. Онта аруғыттар генері бола, барта бейс таңастар. Кехетчіктері таңаст, қаладайдары. Оны қаладайдары складкаларда. Сербияға ұлырор бір дойдулақпыз Лариса Кулаковская сақасыреттен тейбіт ұлжыттарын олықтақ телевидения қытынларын Манасерге Біллилях фотограф студиятығыр қартысқа түйеттерін үті өйдөбілі қалылырыр әбіт. Фотограф бәйті психолог бұғылақ. Наха чүгейдік бейгені тұруққа келілерін, манның-манның тенінің тоқтамыт олық бұрыста ағылламыт, үнкүйлән дейбі күрдіқ фотокамерын неге? Проекті бұла дүстіні тоқтақ бұғыр қотыры. Бейді ол не бойшы бабич, оны Гүрбейшіч келіқтірін бағарылылар. Келіқтірін ол дегінің ұсыпқының жегерек біттебіттірі. Оны бұлағына, бағасына ауып бұлағына альбом тахаттар бі кейден. Английская ды, мүчалы, ғылы тыллақ, сақа херейдің, сақа жонон альбомдарын ден.
Букурдук бер сэрге хартыска бустап кытая сылджан сахабы сырын кэретин бир дойдулахтар бун мэссуэнэрин нөңгі өссө бирде сэрге кэрэхси көрдібіт. Бустапка неделе остата улус лохтоқтырын көрютігер тұруға. Вера Матвеева, Василий Накентьев, Саха телевиденете, Татта. Жокускага модун спорт комплекска 18 номерде орто школа туйманы болана ден күрэхтегене 2 стегулун илен сағаланыдыр. Манна юринэчлер хотугумнага болияға, ыстангаға, кыхэкеретиге, мастарды хытыгар ырхан үкетоған сүйрүге онна өхөз торбосқа күрэхтегелер. Күрэх вирулэ харылытыгар школа салалтата ситихилері бағаран туран спортка бастын көрдірулэ оғылырго нағарада туттарда. Беги туймада волна день спортивный брахник потом балыргаттар халаны табут балырин уолатар бут тохсус он бирис кансуэр уолатара бес национальный колюнгэ колюхтэс питтэрэ бийл амиян нук же тахалгы табут онна бийл первый класстан халан уолатар спортсмен чемпион уолатар параттарын ыттыбыт онан уолатар бутын кэрэд дахтариттэн сахалы колюнгэ бирэнлэргэ колюнгэ дитэбит. Эңселе хошатугар оғылырган амыт республикатаяғы бүгі оңюта болла, 18 түгілін ұтылыбыт фестивалі сүрін түгенлері оны кайылы ақтыра Нюргияна Романова материалығар. Республика 12 улуһуттан саха төрөт оонньуларыгар күөн көрсө келбит оголар спортивне саалага бир теңе үктенен параттан кирдилер. Сүрүн кирсилер иннине оголор спорду таһынан арас таланнарын көрдөрдүлөр. Манна ууз да оголор баалар. Кыргыттар түйет уолаттар сетте көрінгі тұргутыстылар. Спортсмен оғылар истериттен чағылға сетихилер, туз рекордтар далоқтынылар. 9 кластарғы өйхә жаңытын сылджар Михаил Ильченко үстігіл үске өләнәқтірін куғаран тәңнәғын бұлбада. Бастықыны ойдым сүрбә ағыз, сүрбә ағыз бион. Хатан соперниктер күстәктер. Үз кластан жарктаныбым хайырынан сақылы ата ханютанан. Кыргыттарға горный мағарғатын сылжар Венера Кажываткина нарто ютугар ұғылучы сетихилек болла. Сүз сүрбе нартаны бәрчәпчігетек ойон ордуқ білімнеған көрдірді. Мен әтті ғыл сейвігінайым нагубурияға жарктамытым. Тренерім Горуха Фиванованы үштеймінді. Дойдуларын чейін көміскі келбет әгіл-тегіл састағы оғылар 2 күн сыралахан кыйлақтар аттанылар. Кыргыттарға Антонина Федорова Нюрба Луға, олаттарға Алексей Соколов Сунтар Улуға мұңутур кыйлақ болулар. Онна таланнақ оғылары өйір программанан Елдархан Қарайытығар кыттар ческетік істілер. Бес көрін астадым, қанды сөйді әмәйін. Икес күн қағыла. Бұлырын әмекі тұтым бұл, игры предковтың. Онна икес тәуетім. Антон білейм олла бастады. Нюргияна Романова, Энергетик Рышапкин, Саха телевидениете, Намулуға. Әтәңе болын көрсөк қалері.